Itua ria Jaji Lawrence Mugambi ria kugiria gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu gutwarithia na mbere mihango yothe wabici-ini yake ta gavana wa kaunti ya Kiambu riuma igutha rinene kuri we kunona muingi utarikitie kurithagumia munini wake James Nyoro ni ekwambite kwiyarira kaunti-ini iyo. Nyoro na uria ukoretwo no uthu munene na gavana Waititu ndanaria maregu guthagania mucemanio na ministers a kaunti iyo guku agietetera na kuga ndari na mubango wothe wa kuregera gitini kia gavana no ni kunyitirire giturwa giki nginyagia cira wa Waititu rikirire na gavana ayero ni gucoka wabici ithwe twiridi no kahinda-ini gaka constitution itwirite ati ni ithwe tuikarire giti gicunje kigana rimwe ria 82 gia gatiba ya bururi ni gitekeretie munini wa gavana kuya kigitura kia gavana kigitigwo theri na imwe ciatumiria cingicungiririo undu uyu ni hamwe na gavana agikua aginyitekana na mahitia magitomwo ho kwa ihinda ria mwaka umwe agiheana maroma gutiga wira gatagati ka maundu mangi no kuringana na wakiri Buru Mashua kuri na mawira Nyoro atangiruta ona nyitirire giturwa giki undu uria waya kurehe githagathago thiini wa kaunti ino ndangihota kufuta mundu wira ndangidismiss mundu ndangihota kunominate mundu oige ni kunominate na ndangihota kinya ona gucagura gukuhe wira tondu wira ucio ni wa substantive governor nakio kiuria gia kana Waititu no atwarithirie na mbere mihango yothe ya kaunti ino kundu kungi tiga wabici-ini yake igoti rioiga office literaria uhoro wa fiscal office it's acting as a governor gukorwa kiruta wira as a governor ko gutiri wira ono mwe wa governor giro korwa kiruta tondu igoti literaria ati ni herio wabici kwirwo that of course no mundu no akirwo wabici ya kombore wabici ingi no turoiga gukorwo basically substantively being a governor of Kiambu kogo maundu mothe agereirwo immediately to hand over to the acting to his deputy. Mathina ma Waititu monekete gwakiriria orogwa kia gukwataramu wa mundu ma watho makiuga ahota gwikora thina-ini munene ona makiria na ko ni muthuri biu oe karatathi na karamu andike resignation resign aume gitini kia gavana nigetha kinio mundu ungi ukota wira county assembly ngithione mahitia maria kite na of course senate no atuike no eherio as a governor riu maitho mothe megukorwo marorereirio kaunti-ini ino riri ndugamano ya utongoria yonekete kwambia gwithegea Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau.